Ćao, čao! Dobrodošli u... Ja sam Nuđa, Ja sam Bunga. Ovako smanjit ćemo desktop, i ići ćemo na... Kontinue! Sada ćemo igrati jednu veoma dobru igricu koja se zove The Metro. locals were none too happy to see us here. Looks like after the war they created a veritable technophobic cult here. Its leader managed to trap me in their half-flooded church. I have no idea what they would have done to me had they actually captured me. But with the aid from a woman called Katya, the cultists have been keeping me imprisoned here. I managed to break out. There was some shooting, but at least I got out alive. Katya mentioned an engineer called Crest, who's hiding from the cultists in the port. He could help us fix the Aurora and cross the bridge. Now seems to be a good time to pay him a visit. I sad čekamo, to je to, hvala vam što ste gledali. Dođite i ponovo neki drugi, treći, peti, šesti. Znaš mogu da napravim te, let's go. Gledajte sad. Samo gledajte sad. Dakle, uzmem svetlo. Neće svetlo na telefonu da radi. Why is not working this here, motherfucker? Gledajte, evo ga. Malo blicate. Blic konja, bra. Gledaj, stiskam svega ti nećete. Evo ga. Sada im ovako. Koji kurac trebaš tražiš? Da, ono kao u studiju smo te, bra. Ćao, dobra, fora te. Znaš te fora, mračno mi je ova strana sad? tera. Sad si dobar. Ne, ovako mi je mračno. Ja sam kao... Ne, Teo, stani sekundu, Evo, bolje je Teo. Gaš sekundu samo sekundu. Ja im sad facu. Čekaj šta. Jebem ti sunce, ti jebem. Ti se vidiš te, da? Dobro. Dobro. I to si teo? Da. Samo to? Da. Jebem ti, da ti jebem. Želim dobit će ovaj kamen. Da li ćemo hold, Zadržite, Opa, gde sam? Ti ne znaš gde sam, ne znam ko si. Dosta. Hold. Neka me. Piše je da stisneš u tebi. Moram sići. I veoma zanimljiv početak videa. Pretpostavljam da sada već gasite i menjate. Look, you didn't want to hear it, fine by me, just tell me! Gašću svetlo. Može jače ovdje? Može pa se čuje duplo, jel? Ali vi ste uplašite. Here is my cave. A ja ću ti pomažem da se And uplašim. this is where I live. Čekaj, nešto. Izvinite, moram smanjim ovo na medium, da to mi koči. Ja nisam kao vi bogati. Niko igramo preko Tetrisa je. Ja moram preko Tetris. Not the palace. What? Oh, here's a bed. So, if you're tired, my home is your home. Ja mislim da ću najgori By deo the pustiti way, tebe. almost forgot. Here, it's a gift for you. Opa. But come on, don't be shy. Gled dvogled te, bra! Dvogled! Sam mogu da gledam, brate, hvala ti. Dvogled! I made a workbench to tinker on. Binocular! Grenades, there's some raw Thank you, my friend Crest, for the binocular. Can't carry all the shit anyway. Come on, don't be shy. Te vrat, pišti use workbench. Oh, anyhow, gotta tell you, this isn't just a pretty place. I've got a whole lot of knowledge stored up in here. Znam. And look at these hands. They know how to fix stuff. You'll never have second thoughts about picking me up. Šta mi dao? Gle mogu spavam tebe. Zaspim ti na majici. Sestri. Evo, cekaj.
Sad ćemo malo da kraftujemo. Dakle, šta je ovo koji kurac? Uzeti sandvič i malo mesa i kraftuješ ga, vrate. Malo sam gladan, vrate. Ja mogu da kraftujem, da. Ne mogu ovako nitan te. Neki dan sati. Le pištolj tera. Pištolj. Kalas. Aha. A very interesting video. Thank you everyone for watching this video. You are all good and kind people, I know that. Just hook up and away you go. Take these out. Ja, nismo se predstavili, ko smo, šta smo tera? Kosmo i šta smo? Ja sam Kosmo, on je šta smo tebe. Ajde, sve kako te. Ja ću Kosmo. On je Kosmo, ja sam šta smo. Gle, ovo tera! Znaš koji zombi tera sad, svega. Zombo. Treba okrenuo si ti da se više vidiš, ja manje. Ne, sad si dobro, ali Moram da čučnem. što mi zašlo do buljice. Cijela je crna. Dobar si. Treba ti nešto radiš, gledaš i mi deca. Znaš kako mi muka teba, aj. A žurka dole, 200 ljudi, teba gleda. Ovaj mrtvak, kako ne žuje, evo, bim ti. Teba nešto krči na meni teba. Beži bre. Sada si snimljiv lik tebra ovako još, gledaj tebra kida, ubi se, snima se, on zako, igricu zina tebra. Hvala vam svima što Kao gledate. budeš smešan, brate. Evo ga nešto tu, brate. Jer da budeš ko vi moderni, da uzmeš čaleta, a da ti nemaš čaleta. Brate, nešto me puca tebra. Evo ti ga tamo tebra, koliko je? Evo ga tebra. Tebra, kad mi pucaš nešto, Kako? nešto okno nešto. Ujevem ti sunce. Gađi ga s kamenom tebra. Ja sam njemu pomogao tebe, on treba da mi plati. Vesli ga tebra. Uzi malo da ga veslaš. Veslanje u prijatnom inboxu. Ne smijem idem. Beži bre. Što zabada tebra, gledaj. Beži bre! Što prolazi kroz čamac tebra. Moraš u čamac tebra. Ne moram. Moraš u čamac tebra. Nemoj me diraš tebra. Ja tebe nisam dirao. Dosadan gameplay tebe, da. Ja tebe nisam Evo dirao. pogleda, niko te ne gleda. Ne jebe, evo. Sušo da mi jebe. Ne! On pogine tebe. Pogine si rekao. Izvinite na novo. Pogine, brate, tu ti je pluskvamperfekat, brate, iz sadašnjeg u buduće stanje, on je umro, tebra, i svi su se rodili! Ježi šta prdiš da. Podsjetno mi. Nijem gas masku da. Evo ti kurac. Just Mask! Evo ti kurac. Sad kurac smo. Ne me psuješ, deca te gledaju, te. Pa deca više psuju nego ja te. Se psuju tu! Uprdnulo te. Evo neko te. Tebra, baš dosta na gameplay, te. Puši ga bre. A moraš malo brže, budeš da radiš, gledaj kako si se usro, tebra. Jesam malo, majke. Daj meni malo, tebra. Beži meni. Ja, brate. Otišao sam u krug. Srci me, brate, autorska prava, tražim odmah, brate. Odmah to, nemoj ti meni, ja ovo, ja ono.
Sad trebamo ono ko svi, mi smo odatle, mi dolazimo odatle, meni čaba, ovaj meni majka, ovaj meni brat, ovaj meni braća, tečo, deda, tetka i svi su ovaj. Ali ne, ostaćemo anonimni, ko smo, a on je, šta smo? Veze nema. Beži! Saša Matić, Beži bre! Oho! Malo ih je više, a? Višle? Kak je višle? Jel ne neku bombu nešto tebe, kako beše? Koji problem, prijatelj? Te Juru? Što nisi šučamac, ne vredi učamac? Hoću da ih zajebavam tebe. Gle, promaš. Saša Matić gameplay. Može se nazvati tako? Beži bre! Gle, kako loše igra. Nećete bra! Nećete bra! Kako loše gameplay. Kako mu udarate bra? Co ne ta lupa neki budalan. Idi na leden. Pa ga malo gađe s mladima. Ti kurac tebe? Si bolestan bratić. Da krcka će pukne. Pa ih pobijemo dalje tebe, kako mogu da li zovem? Evo ti ne možeš na metu da ih pokažu gleda dalje. Umri bre, jebem ti! A ne možeš, to je bre to na daljinu. Koja je fora samo... Ajmo ga čvajznu u oko je. Ovo je lepo bilo. Priznajte i vi. Postavite u komentarima kakav sam ja igrač. Sam dobar ili sam loš? Još sam se usmo, ne smijem da krenem Ili tebe? sam zao. Baš dosta nam nije playt, ja. Ne znam, sam nekad gori video, znaš. Treba da me podržiš, treba da me oni podržali tebe. Podržimo Srbiju. Tebra, ti nemaš šta radiš. Evo vidim, ja sam treba vidim. Ja sam skrenuo s putanja. Za tebe ne važno jedno čorava koka, neko zrnu vode, ništa ne može da povadi. Što teba tako loše? Tebra, ajde sići, aman, šta radiš tu, Tebra? Evo si lazim tebe. Zadnjem pucom ovdje. Evo. Pičku, brate. Ejde malo suoči se, Tebra, suoči! S koji oči? Lašio si, Tebra. Evo tebe, ja sam se suočio tebe. To je bilo to za danas. Donijete po $5. A se fora, sad ti igraš, ja te gledam tebe. Ajde, ma ja ne znam da igram Tebra, ali nema veze, ovo se ne vidi kao... Sad ću da vidiš, a sad ću da ne stanem. Sad me vidite, a sad ću to ne stanem. Kojeg ti si kosmova? Te kamera Tebra, evo te. Ja ne mogu da velim dole žurka, Tebra. Neki sandvič. Te se snimaš, ali izbaci snimak ti se tipao malo. Ovdje. Wow. Aj šta je gameplay, ne blind people, Tebra. First cool medkit. Now... Sve hiti, čao Tebra. Znaš šta koljem Tebra, na F, a? F? Tako pravilno skačite po lederima. Po jedrima, kuda idem, brate? Na to X-vore. A gdje sam ja Tebra? Dole to. Što si dao, maš. Ovako teba. Evo se. Run for your life, bitch. Nema veze, brate. Brate, ja se snalazim, brate, ko kako ume i ko kako zna, aj, kupu, bre. Aj, ja.
Baš si zanimljiv te, bra, piščke malo suncu, kad je ekstra svega. Majke mi, stvarno si zanimljiv, sviđa mi se skroz. Inače, ja sam Kosmo, on je šta smo. I mi igramo igrice. Ovo je prvi serijal. Serijal kada nije? Ovo je prvi klip koji ćemo mi da izbacimo, vi da gledate. Da ga gledate, pošto gledate. i da ga vidite. I da svi se radujete i da vam deca budu srećni. Nemoj, taman, ja sam naš tebe. Možete ti me, drži me. Ko je, bre? Evo ti ja. Možeš levo. Pa i svim putem tebe, ovako. A ne može, mislim. Ajde ću da odem, ali mislim da ne može. Very interesting gameplay. Samo tamo pravo. Samo pravo. Izvini prijatelj koji put za leskovac. Lichter. Tebe nešto baš koči malo, a? Jevi ga moj komp nije od 2000 eura tebra. To je nisko budžetni komp tebra. Busko niđetni. Znači mi ujevem ti sunce, vuče bubolenja. Pazi, ne pucaj! Bre. Sad si privukao druge životinje tebra. Žabe vuče bubolenja, ne pokolenja. Sad, ostaje misterija što sam Sad si bio sa životinjom tebra. Ne znam šta je radim. Još jedan bre! Rabila ti auto bebo. Evo ti sad njih 30 tebra. Možeš tu nešto radiš tebra. Drži me. Baš ovdje te. A šta da radim? Kada odu na zaznavi. Neće batiću. Da se primijeti. Broj još jednom. Čibe. Pucaj! Nemam pare više. Nemam. 3, broj 3. 1. Aj, evo te tombola je. 2. A teora ne znam misiju, ne znam šta radim teora. 2. Pucaj. Opa! Šta je misija teora, ne znam šta radim teora. Da, se vidi ga, niti znam šta ima, ni ništa. Ja znam. Čibe bre, gledaj ne mogu. A ne, šta radim ja sad teora? Tu nešto. Čeva se. Vidiš? Šta vidim, nema ništa. Kaj držimo? A ovdje, brate, evo. Levi klik ili desno, tako nešto. Levi klik Levi. ovdje. Možda nađeš Anu tebe. Nije Ana, nije Marija. A mora da je ovdje dole negdje. Možda na tomu kućicu to levo. Kućica levo. Imaš ulaz unutra, vidiš neki? Ono plavo. Radila bi ti ja to sve što bi... O, desi, o, Ana. O, Ana. O, Ana. Je to ti žena tebra? Artyom, Ne, imam devojku da me priča. I heard you calling Greška. into a so great Sve there, ti žena je znaš. Pričam te. but I heard you. Ništa znaš da 10 minuta sam već k suncu. Ljudi obožavaju kad neko priča suncu, tako da same pari. Dobro. Perfekt, koristite za prehlade. Umri ženo ko te jebe. Gledaj samo svoju buljicu. Ovo je voda tebe. Neš mi vodu? Ne. Struja. Ajde. Arrivederci. Zatvorno si do. Da, ja sam mislio. Padlocks on some doors can be broken. Da li da ga puknem te, bra?
Evo. Evo. Kalašnjikov. Zadrži re. Ništa. Bravo. Pa što je fora, dao si pištolj za kalaš. Pa dobro. Uzmi stari kalaš i sam uzmi municiju i zadrži pištolj tera. Ništa ne razumijem šta sam pričao. A ti si broj 1 tera. Broj 1. I? Dva kalaša da ne potrebno tera. Rešen problem. Najmi. No, brate, nisi ti ništa bolji, izvini me. Si već krenuo da me vređiš, brate. Majno, brate. Možda jesi majmun teo kao drugu žoku. Da, ti pitaj, znaš koga, brate. Ovo, bratić. A, brate. Yeah. Ovo, ja, što ti drugi tera. Nesu. Zajebana misija, sunce ti jebem. O, dobrodošli, drugovi, na našu malu maskaradu. Pozivnice imate, najbolje imate u gradu. Nemaš filtr, tebra! Jebem. Bratić. Čekaj, tu ubijem ko čoveka, man nemoj me smaraš te. Ja ne vidiš se lepo, čovječe. Nema veze, vidiš se ti, bre. Sad se vidimo svi mi zajedno, teo. Stavi masku, teo, koji gasovi, teo. Čuti. Si otrziš tima, brate. Teora nemoguće. Jesi vidio njega je bilo? Ne gađi se, čoveče. Gledajte, bra! Teora, mnogo sporo. Ja ne mogu. Ni namer. Šta je teo? Ste mi istorite. Ajde, tebi ćeš kuliraj malo je, bok ti koje mi kurac više. Umreo si, umreo. Oh, 10 minutes to save the world, you need it. Njam, stukšti suncoke, teo. Nami. Zaključeno je, bre! Nema veze, vredi pokušati, brate. Možda spasiš šanom, teo. Ne, brate. Jadna Ana, nikom nije grešila. Brate. Evo se, brate, stižem. Evegi naši! Gle sad kad izleti neki. Sad neki. Evo su, brate! It's good, I can't Ovdje sam. find it. Je bila? Nije ovdje bila. Ovo što je glupo, što ti pucate. Ili možda se teleportovala. What is Znao da this te, ja sam ja place? tebi žem, dok si ti pucala. Barrels? They're chemicals of some kind. Place is either for storage or Ne, stavi masku, te. Što? Moraš. Neću. Thank you, my love. Brate, nemoj da mi lupaš po ruci više, vati iznerirat ću se. Molim te. Artyom, let's pick her up now? Hvala, brate. No way in hell. Neću da me diraš, brate. Samo probaj. I can Ajde, samo walk probaj. just fine. I'll just rest a bit and Samo get probaj, going. tako što. The old man's probably going 7 sorts of crazy now, thinking his precious daughter got hurt or something. Te ne radiš ništa. Dad, it's me. Sorry, Dad. I got it wet. Other than that, I'm fine. Artyom and the guys are here.
So sorry. Nije, čujem muziku. A i ovdje zatvoren. Evo ti to. Kaži tamo kameru to, Andrej. Čekaj, viš da ne trebate, brat. Morate. Gledajte, brat. Pić to, brat. Top čina. Ja sam prava momčina. Ča. Opa, wrong way, gates are open, gates 1, number 2, gates 3, I don't know what you mean. Izvinite malo, smo morate dirati oko prirodom. So sorry. Ček da ga natočim, sipaj ga za 1000. Ono kopčemo to već, ono kopčemo to. O, Jesse Mujo! Sad ja te beši. Thank you very much. Suck my cock. Dosta te. Sad sam ja na redu. Dosta. Zdravo! Prekini snimate. Dosta pa pola sata te.